N baaba fa maa noli, n tiri a jilima pam a bi mi ma. A wuli ni o ŋa ka ti na a wuli ti mali a paɣa ka chaŋ ti kpuɣi paɣa maa nti paagi a paɣa maa o ni deei li. N ni kul a, a Naawuni zuɣu di pɔri pam. Bee ŋun ka ŋun daɣa nira ni. A Naawuni wula. O daɣa nira ni o ka boti ŋun dɔɣi kom bana banaahi o ka boti ti a yima bia wana pahi. N baaba n zɔrila dibu pam, n zɔrila dibu pam ni a ni gari paɣa maa shɛm a bi lihira. Man pɔka ŋwana, n bia m-bala. Ka daa a paɣa m-bɔŋɔ, a bia m-bɔŋɔ, ka daa a ni daa bɔ a paɣa ŋɔ maa, a ni daa je ti bɔ paɣa pahi paɣa maa zuɣu, a daa mali o saawara bee a daa bi mali o? Nyini o, a daa mali o saawara bee a daa bi mali o? Man po di la bala nɔɔ tari pɔga wa, man di se'em, man mi eti la bala. To a bi zɔrila Naawuni. Man zo ti. A bi zɔrila Naawuni. Ŋun tari pɔŋ bala. Nyama, simiya ka ti kpi. Naawuni bɔha mi ba pam ti mali Di simiya ka ti kpi, ka yi lan shih o. Wayo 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 Gahima gaya a kɔhiri mi yo a gindi mi a niŋ sani na to oi naa niŋ alibarika niŋ yaa naa niŋ alibarika niŋ oi a bia ŋɔ ni o achiba ka a bɔra ti ku kpɛma ka o ma bɛ dundɔŋ maa ni ka a bohi o mini o ma bana n-diri chi kpɛma a dirigu a dirigu to ti kpɛma to to Oi, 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 oh. To. Dagban doo maa yuli ti yuundi ba. Talata n bala. Talata n bala. Zuŋɔ alahiri yuŋ biɛu ka n boli yi zaa na ni n ti ʒili. Sɔhi maa, dali maa ni m-bala ka bɛ kulihi o na. Bɛ ni kulihi talaata dali maa ni na, m bi tooi niŋ saani. Zuŋɔ talaata yɛn kpe doo ni ka m bɔri ni talaata n niŋ talaata saani ka talaata gba yi kpɛna doo ni ka n nya talaata zukpakpaa ni o chɛrigi fiɛbu ni nyaɣihi shɛm. Talaata ʒiri ka ŋma. Di zuɣu laa bi mi bi dira ka shɛhira diribu kani. Bɛ yɛn ti paɣi shɛhira diribu bɛrimi ka tibu ti ka deebu deei. Dinzuɣu talaata doo ni kpɛbu di shɛhira ni di tiligibu ni din deei paŋa di zaa di shɛhira ka m boli ya na ni yi ti di ka ti nya. Dinzuɣu ʒini ya n-kanna. Koliba n bala. Talaata n bala. Tata n yi ban ʒi bu ʒii ka n yi boliga kpɛɣu tiŋa man bi chɛ ka yi niŋ saani ka ti kpɛ ka ti ni n. O mi ti ba naai ba mi. Ti ba omna mi n noma noma. Be ma ka sɛhili petire o. Eh? Ka sɛhili petire. E ka sɛhili petire. Ayi ma ka sɛhili petire. Wai n tiɛha a di po bɔri wana yili nyɛ m paɣa ŋɔ maa ka bɛ ti di tim tuuni a yili. Wai i ka sɛhili petire. Ma ka sɛhili sɛsira. Hawa tata n chɛ ka ba niŋ saaniya ka yɛn niŋ ŋɔ maa. Ba zani niŋ sani ka i kpe nti tiligi zikpakpa ka ti ŋmɛ paŋa. Koliba m-bala. Talaata m-bala. Ɛɛn. Ka i de eh, to ma de doo ni noo. Bee m-bala. Doo ni noo zuhirimi. Doo ni noo bi zuhira. Talata, i de ŋ-ŋɔ ka ti nya eh, paŋa la ya ka yi kpe ka ti zuhi. Hai! Kuri shɛŋa. Oi! Ni la zaɣisimi la. Kɔtaami. Kɔtaami. Talata paŋa la. Shɛhira dibu ki kana, dinzuɣu ku jiniya di shɛhira ka chɛ. Koliba m-bala. Talata paŋa. Shɛhira ku tooi di. Talata bala. Ti diki kɔba la bahi. La n ta n ŋɔbi la n kɔba la. Pɔka. Noma noma. Ko paɣimi. Bala zi ti niŋ bi yɛlla. Nɔhi yɛlli. Oi talata nɔhi yɛlli. Ti ba nɔhi yɛlli o. Noogo noogo bala. Noogo nimdi bala. Ba nyama a ni darigi nuu ni ka huuki Bee pɔka la tara behira ma bala. A tara a sɔ nini, a daa behira ma bala. Nyama, di yuundi yo, shɛhira dibu ki kana. Talata, ti ba eŋ la ŋɔ maa. Talata, A ni duɣi nua la. Man duɣi nua la. Ɛɛn, man duɣi nua la. Ko pahi mi. Ɛɛn, ɛɛn. Pahi. Ai, wai, ka paɣa puli ni ŋun bi so pito gba, haba. Di malimi, o ni boli bi so pito ŋɔ, di malimi nyɛ bin tiri nyiri vɔɣu ni. Huwa, la paŋa. Di kɔba bahi ma. Bahi ka a tuhi kɔba la. Bahi ka a tuhi. Oi, tubu noli. Ka lan deei. Correct question ka wuni maa maa ka di ʒiya. Ma ma bula maa bɛ du. Wanna timbu ŋubu timbu n ma chɛ ka a su ʒiya. Di kuura. Hey, nyini chaŋ ti ʒini a ʒishee. Gari ʒini a ʒishee. Paɣa ŋɔ. A zaŋ su n saŋ kɔrigi bula. A kahila nin la zu. O ka kahila nin la zu bahi ti n ba. A bahi ti lem. Bihi bihi bihi. A tuhi hey. Nyini bomba. Nyini paɣa ŋɔ. Ŋwɛ. Sirili n-nyɛ li. A yɛn baŋ takahi diri kamani ti tibo ka ni yɛn zaŋ baŋ. Ŋmɛ bia ko. Takahi Ai, diri n-nyɛ yi ŋɔ yaa. li ŋubiri n-nyɛ li. N chɛ bia ŋɔ zuɣu a yi chɛ o zuɣu kɔhili. A yi chɛ o zuɣu kɔhili. Eh? A yi chɛ ka so yɛn pii ka a ka chɛ. Chɛ o zuɣu kɔhili. Yaɣi yaɣi. Yisima n ku chɛ o zuɣu kɔhili ni ku ʒi Talata. maa yisima n chɛ o zuɣu kɔhili. Talata. Ka nyɛ binshɛɣu ni yɛn niŋ a yuma dundɔŋ ŋɔ ni. Talata. A ni baŋdi shee gba n-nyɛ a. Yi ti ka ti kpe duu. Baa ŋɔ. Talata yi ti ka ti kpe duu. I bi so kpe toya. Talata yi ti ka ti kpe duu. A ʒi mi bi yaan ka bi chaŋ ka yi lee doli ti ni. Yɛliba, N ŋɔ taba yi lahi nya ka ni niŋgbuŋ tampilim ŋɔ ka ni bi nyɛ ti niŋgbuŋ kɔhiri ma mi ka niŋgbuŋ niŋdi ma kom ka mi ŋuna m-pali. Din niŋ maa mi di na bi teei ŋuna n gom kaari maa n yɛn yɛli ŋɔ. N na bi tuhiri. Wula. Wo. Gambiya. Yina. Yina ko te tira. Kan bɔ ka ko biɛ yɛli ko. Oi! Ni wula. Yaa nyɛ puli. Man ka puli. Ko ka puli ka yɛn o mala pua. Nyɛ zuŋɔ ti pua. Ma man ka puli. Hey, pana. Ma man ka Zama. puli. Hey, pana. Ŋɔ zaŋ ti puli. Man ka puli. Bɔ! Ka puli. Ka ka puli ka tira. A bi yɛlima yɛlimaŋli. Yɛn tola tia ka zaŋ gbabira puuni. Malaria chɛ ani nyama. Paɣa tali ka ʒiya gbubi maa. Zuŋɔ yura yura nyama. Wula ka di kana? Ka di nyɛla ŋun lee zaŋ o ti pua ni bɔri ni baŋ yɛtɔɣa shɛli m-bala ŋun zaŋ o ti pua a mini o m-be a tizɔbali o mi o biɛli nya saɣikpa a mini o n-gɔra wula ka di kana hali ka o ti mali pua ya ŋun lee zaŋ o ti pua a ku tooi bi mi li a mi li a mi li yɛlima ŋun zaŋ o ti pua ŋun zaŋ ti pua a chima n ka kuni nyɛ wula a yɛli ŋun zaŋ ti pua ni kɔda Dagbamb yɛli dabirigu mini dabirigu nyuŋ faashee o ti kara kpakpuli la pina ni. A ka bo? A ka pua? Yaɣi yaɣi a kana bee o? A chiba? A kana bee o? Ka taɣi deei bia? Taɣi deei. O yɛn ni o chanila ʒinayili simbu maa ni. Ɛɛ, a nya ni boliya boondi shɛli ŋɔ maa, n gba lan zo Jɛbɛla alikauli ni yɛn zaŋla taɣi deei n-ti Jɛbɛla. Di zuɣu ka n yɛli ya, Mani n-nyɛ yili ŋɔ yidaandoo, m mi ni bɔri shɛli yili ŋɔ din yɛn niŋ. Nyin mi n-nyɛ o ma, nyin mi n-nyɛ o biɛli kpɛm sani, ka ŋumbɔŋɔ paya, o paya, ka ŋumbɔŋɔ paya, ka ŋumbɔŋɔ paya bɛ ka la. Di zuɣu n yɛn zaŋla taɣidee n-zali zaa ni boli ya yɛtɔɣ shɛli zuɣu m-bala. Di zuɣu Pumpɔŋɔ ʒiɛman shɛli ti ni beni ŋɔ laa ka bɛ bi mali bihi maa ʒiɛri zaa nti zaandi zaani, ka bia yi ku bembembembem ti yu o niŋla o suhuyubu n-kuna a ti yɛn wum ni so zaŋ o ti pua, zaɣila zaŋ o ti pua, ŋun zaŋ o ti pua amaa a zaŋ o niŋ sulinsi ni, di be wula ka be wula yaa? A zaŋ o ti o ti yɛn ni o niŋ puli la yaa? Ah! Di pa shɛli yi zaŋ o ti ya, o nya yaa n-tuuli tima. Din beni m-bala. Naawuni deei suhigu. Yi wumya bɛ o? Ti wumya. Isma. Alaafee ka n laɣim yi zaa ni kpe ŋɔ maa. M mi ni laɣim ya ŋɔ maa, m bolimi ni n sa ti yɛn kpe alijanna ka m be tooni ka yi doya. Dama bɛ yɛn ni doo kam bee paɣa kam dol o yidan noli, duŋɔ ka m boli ni nyɛ nyin yaɣi ya. N yi sa ti kpɛri alijanna ka a mini a bihi doli ma ka gbin yaɣi ni doli o ma shɛm. Zuŋɔ ŋɔ, daliri shɛli din chaŋ boli ya man daa pun nyibigili wa nyin yaɣi ya. N yɛli zuŋɔ talata ni kahi yili ŋɔ la. Talata n-nyɛ naba zaa yili maa, sokam zaa yili yɛn taɣila boliga yuli. Ti ba taɣi sokam yili boli boliga yuli. Farfa yuɣiri. Farfa yuɣiri. Ki i pii ti nyiŋgori farfa yu shɛhiga ka ti pii ti li ka ti zaŋ ti a. Man yɛ ti n-lo bɔba. Ni yɛn lo ba da bɔba bɛ o. Man yɛ ti n-lo yuɣiri la bɔba. Yuɣiri ŋɔ ka di niŋ da bɔb din sani ŋɔ. To, ŋɔ yɛn nyɔya da bɔba ʒili zaɣ yino kam, ka nyuya maa naan ti, ɛɛ, Talata, yubo ki i bɔri man ti bihi la ni paɣ ŋan. Iŋa ni a ti pɔka. A ti pɔka. Ɛɛ, yaɣiyaɣi, zuŋɔ ku mali wara m-bi niŋ a yɛdda yili ŋɔ ni a lan taɣi yuli pahila a ti pɔɣa. A ti pɔɣa, ɛhɛ. Iŋa. Iŋa. Abanga. Abanga. Abanga bala. To, zuŋɔ ku mali wara. A suuna yuli m-pa booni Abanga. Ɛhɛ. Iŋa. Iŋa. Lɔrigaari. Lɔrigaari. To, lɔrigaari. A yuli lɔrigaari ku mali wara m-bi lan bɔri ni ti nya a yuli shɛli ka bɛ bol a tabili bee yu kam m-pahila lɔriga. Lɔrigaari. Lɔrigaari. Ewa m-ba yɛli ni lɔrigaari. To. Iŋa la ya. A zoori m-bala. A zoori. A zoori bala. A chiba. Nyin dee baŋ ni ma ni ŋme a ma yaɣiyaɣi lani ka o dɔɣi to nyin deemi eh a zoori bala. A zoori. A zoori. A zoori. Zuŋɔ ku mali wara a yuli booni la a zuuri. A chiba a zuuri wuntaŋ ni zuuri yuŋ zuuri. Eh. La geela iŋa la. Eh. Simbaala m-bala. Simbaala. Eh. Simbaala. Bihi eŋa noori To. Ma nyiŋ gba dii wumya bɛ o. Maa dii wumya. Kumahu ŋɔ ku yihi a pahila ni a deei boliga yuli ŋɔ, Atipɔka. A yuri ka je Atipɔa, biɛɣu ni Atipɔa, dali Atipɔa, ɛɛ lɔri gaari mini deei Azure. Lɔri gaari ele Azure. Man yɛ Tipɔga, Atinga, Simbala. Simbala. Yi gbubiya bɛ o, to gbubiya lala yuya ŋɔ maa luɣili kam ki ni be. Ya ŋɔ so yi lan boli ya yuli kam ki bɛ ni m ba daa taɣi ma la Tipɔga mini Azure, Atinga bala wuri. Di lan ni bo yɛlikpɛrili. Din beni m-bala ka m boli ya ni n zaŋ ti. Niriba m-be koliba, m-be koliba. A ni nya a moori buɣim shɛŋa suri niŋgbuna ni o maa, Naawuni ni bɔhi a pam tima. Naawuni ni bɔhi a pam n-tima yi ŋɔ tiŋgbani naɣila m bi dila wahala. Naɣila m bi zaŋ la kum ni kom nyuri kpe a yi ŋɔ na nti tam saɣidom ŋɔ n-ti a ka a di. Ka daa m mini bihi ŋɔ maa, tini ka a zaŋ ʒili dihiri vi maa? M mini bihi ŋɔ maa, ka a yi naan taɣi ti mi yuya, m bi tɛhi, m bi tɛhi. A paɣa maa ni ti dɔɣimi, ka a zaŋla a yuya maa boli amaa ka fɔfɔri bihi m-bala. Ka fɔfɔri bihi m-bala, n jɛviri. N jɛviri m-be koliba, n jɛviri. A pa yɛn ni m bihi m-bala, to yihimi a nuu ka chɛ ba. Amaa n taɣi yu shɛli ti ba ŋɔ, Naawuni zuɣu, a yi bɔri ni yi ŋɔ ni n-wum m mina damli, Naawuni zuɣu a ni nya li. A ni nya li. Atipoka, an daa yi a yɛn ka. Atipoka o. Atipoka. Atipoka. O fɔ a noli. Atipoka. Atipoka ka an daa yi a yɛn ka nama a ʒila bia na. So ita daa nyula ko n duɣi ba. Eh eh, lali ka nyɛ ko dɔɣi. N daa tim n dɔɣi ba. N daa tim n dɔɣi ba. To a gba dɔɣi m bihi maa ka o zaŋ yuli maa ti ba. Dɔɣi ma. Yaa dɔɣim ye, din kuli dɔɣiri ka wula maa, a gba dɔɣi ba ka o zaŋ a kuli dɔɣi. Ŋun dɔɣi ba la, o boli la mahi. Ee, a di bi nya, di bi nya, di bi nya. Nyama, cham ti boli a ba kpɛm ti ma na. Di su nyama. Abanga. A, a gba kuli mira. Abanga. Kuli mira. A ti pɔga mira. Eh? A ti pɔga mira. Ka a mi yuli boli bo? A ti pɔga. Ya ka a mi yuli boli bo? Ti zaŋ a zaŋ kuli tim ba ba. Di yuya gba man di pun lan ka yi daŋ ni. Man yɛn bi wum Dagbanli, i nyɛla taaliki i yɛn, man bi yɛn niŋ wumdi Dagbanli ki i bɔri ni i yɛli Dagbanli. Taalika ka nyɛ ba. Ɛhɛn. O bahi la nyini, o bahi la nyini ka a ni kuli gbaagi o kuli lolololo n-dari che o hankali zaa. O bahi la nyini. Yaa bahi la ŋuna ka ti ni ka o yɛn bahi, o bahi la nyini, nyini bahi. A kuli lolo hali ka o ti lahi ka o hankali n-gba diɣi bɛ taɣi kpɛŋ o bahi la nyini. A bɔri yɛltɔɣa, yi mali a ba, a bɔri yɛltɔɣa. M biɛli ni marhabi. A bɛ ni ba nyani bani. A ni ba bɛ. Yaɣa yaɣa di saɣaya. Wula m-bala ka deei? M biɛli alaafee. M biɛli din ni nyaɣisim pam yi n kpɛna maa. Ma bia dɔɣi bia shee bi niŋ o suuna bɛ ka laa. Tɔ! Di saɣaya farifari paɣa dɔɣimi ka yi yɛn niŋ suuna ka bi yɛli ti. M biɛli din kuli nyamiya bihi ŋɔ maa bɛ ni mali yu shɛli maa m-bi lan niŋ ma nyaɣisim, ka m bɔri ni n taɣi ba yuya. Tɔ! Yuya maa mi ni taɣi maa, n taɣiya ka bɔri ŋumbɔŋɔ a ti puɣi ba. Koliba, kuli sani maa yɛtɔɣa ŋɔ maa kpa ʒini bini zuɣu ka wumli gari ʒini kpe ŋɔ. Tɔ! Chaŋ. M biɛli, ka m bɔri ŋumbɔŋɔ maa ti puɣi ya. Ŋun ʒiya ŋɔ, o yuli maa? Abanga bala. Ka bɔri ŋumbɔŋɔ mi? Azuri. Ŋumbɔŋɔ maa, ŋmani ka ti bɔri Azuri la. Ka bɔri ŋumbɔŋɔ mi? Simbala. Ŋumbɔŋɔ ka ti bɔri Balɔrigu la. Lɔrigaad. M be ka n yɛn yɛli di zuŋɔ ŋuna sokam ŋun be ŋun be man kɔhiba sulinsi ni so dila yuli maa. O yuri ka di o n-deli mi. O mi ku deli ka o yi ka chɛ yi. Yaɣa yaɣa birigila yi beni yaa nyin tammi ka di kpuɣi chirisi. Dama beni. A yi yaa chirisi koliba yɛltɔɣa ŋɔ maa, chirisi mini ku muɣisi so n-zabi gbuni ŋɔ maa hali o yɛn yɛrila yi bilisim yɛltɔɣa. Wula ka bihi yɛn mali din niŋ bihi suuna? Ka a ŋuni ŋ-ŋme ti zaɣisi ka nyin lan zaŋ ba ʒili ni a taba a farifari paɣ maa yuya? Ŋuni n-dɔɣi ba? Ɛn? Nyama, yuli maa bɛ bi yɛn di li zuŋɔ, bɛ bi yɛn di li biɛɣuni. Ya, bɛ bi yɛn di li zuŋɔ, bɛ bi yɛn di li biɛɣuni. M biɛli. Dini n-su, ahan! Dini a mini bihi maa zaa dini n-sun ya. Wai, farifari paɣa kpilim maa noli niŋ ma ni kaai luhili kurili. M biɛli, man koliba n-nyɛ a daŋ. Bihi ŋɔ maa ti tabili a ti puɣi ka a daŋ nyɛ ba, mani n-ʒiya ti puɣi kani. Ka a gba daŋ nyɛ ma. Mani n-ʒiya ti puɣi n-lani ka o dɔb bila nam maa ti ma. M be mani n-nyɛ a daŋ, a ni biɛla ʒi ka mani n-nyɛ yi daŋ. Amaa bihi ŋɔ maa ti tabili ban na yi nu ka bɛ ni. Man mi ni ʒiya ŋɔ maa m-beli man di pun yirila maŋ yi daŋ maa ni. Man bɔri ni n lɛbi guringa la ka n chɛ ti kpuɣi talaata ka leei guringa. M bi bo bayan ni Dagbani n-nyɛ ma. M beli n zaŋla zuŋɔ n-niŋ tuuba n-lan pa Dagbana. Dinzuɣu ka n chana, Gbunyɛɣu mi yi chana o bihi doli o mi. Ka n chana ka bihi maa doli ma ka n ti ba n firifiri yuya ti paai boliga yaa. Ti nya yili kpɛrili talata m maani n momi man lee momi yɛli yɛltɔɣa ŋɔ. Ashee a chuɣu m bi yɛli ŋɔ nyɛma a ni yɛn koliba bini ŋɔ maa di pala farifari nyɛla di yoli a ni yɛn yo a ku tooi zalila zuŋɔ maa ni di taɣi ba yuli. Talata yi ti dɔɣimi yaa, hal di zaŋla di alizumba zaŋ ti o yaa. Aminu. M biɛli maa, man ni di suhira shɛli yaa, man ni bɔri ni m baŋ ma o yɛn ni ti yim o ti nuu ka chɛ o daŋ ni. A baŋ lala bɔŋɔ? Yili ŋɔ ma o yili n-nyɛ li. To baŋ maa yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli zaŋ ti o. N waa din chaɣ ti zaa yɛri ŋɔ maa, naa bi beli dabili baanjira, a ni beli o di vaabu shee. N ka o lee yi O ka ni chɛ. niŋdi shiɛjɛntaka shɛŋa o ni niŋdi ŋɔ maa, ti yɛn chɛ nini ti o. N doli ba, a ni yɛli shɛm N maa kanna, yaa. n kanna. Dimbɔŋɔ ŋuna ka yɛtɔɣ wɔɣila n-nyɛ o. Man ni di yɛli M shɛm. bia kuba e! M bia kuba e! Ŋun nyɛ a bia ku a yɛn ʒinimi ka o kana. M bia kuba e ka yi maŋ ka bo nayin ni nayin nayin zab ma m bia kuba e! Bi bi zabiri o beli o talata man bi zuri ka n beli Nyama zaŋ o ka yi ka pa n ko chim ŋahi ŋahi sɔŋ kpe ŋɔ ka di naai. Dama yili ŋɔ maa ka nyini n suli. M bia kuba ayi man ka a yɛn ku. Man nya man ka a bɔri a kuba ayi. M bia kuba ayi man ka a yɛn ku. To chaŋ koba ka chaŋ. M bia kuba ayi chaŋ koba ka chaŋ. Naa kpa maa paɣa ka yi ka chɛ ti ŋɔ laa ka o jɛra maa. Naa kpa maa paɣa ka yi ka chɛ ti. Ya ya na ŋmɛ paka ma ŋmɛ paka ina to ŋmɛ. Ya ya ma ŋmɛ paka la ina to ŋmɛ paka. Ai ka a deei ʒiya ka a ŋmɛri maa yimiya. Nyama yim ka chɛ yim ŋɔ ka ti ni su yili ŋɔ. Amina amina a farifari paɣa yim. Ei chama chamiya. Chamiya! Ti kpɛm ti ŋmɛ la ni baya kɛmla ti ŋaŋ ani ŋaŋ maŋ ŋaŋ ŋaŋ n bɛ e ŋaŋ baɣa la zuɣu diŋa yiŋa ni tiŋ bɛŋa yi naŋ bɛŋa bɛŋa ma yi ti tiŋa bɛŋa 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 bɛŋa. A ni yuuni shɛm di ŋmanila kaman o ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa di niŋ a la nyaɣisim. Di niŋ ma nyaɣisim, a kul ʒiya kpe ka o gbaai ma bɔl a kuba ayi din ka eh? Kaman bela boliga polo ka wum ka mi eh? Nabia. Amabia. Eh? Nabia. Aban bibi la yi ti ku kana ka shɛhira di ŋmanila a piɛla plane ka do eh plane maa yo ka a soli baa maa baaba ka o ʒini baa maa baaba ka o ʒini Tɔɔ ka mali daa. Ma ya palisi na bi boli ma ni chaŋ to di nyɛla daŋ laɣingu ka ti ʒini zamzam ka di ti ʒiya ni ti dabba maa zaa ti yɛn tɔrila kpalaŋ tuhili ni kɔbisinu. Tuhili ni kɔbisinu zaa? Di mi ni zaya shɛm maa so ku tooi yɛn ni ka mi lihi ninsal gbuni yɛn vi o paɣa n-la tali. Lala kpalaŋ tuhili ni kɔbisinu maa zuŋɔ ni ku ʒiya ŋɔ ka m bɔra. Di zuɣu kpaŋ ma maŋa, bom li ti ma ka n chaŋ ti yi vi maa ni. A ba m-be Dɛbɛl. Nyin yi ku ʒimi ka ninsal ti taɣisi o binyɛhiri n-chaŋ ti kɔhi ka di ni o ti mo li bukaata, ka a ka n-ti ni n zaŋ paŋ a ni daa lan paŋ a yoya. Ka n na kpimi. Kaman bɔrila di bukaata ka ka kɔhiri nɛma maa. Nɛma, a ni nya yɛtɔɣ shɛli ni yɛli ŋɔ maa, pa m-pa a saha ka n niŋ ŋɔ. Ɛhɛin, zaŋ ti ma na, Naawuni gba, n gba nyɛla ŋun yɛn bo a liɣiri, a liɣiri kam din doli ma, mani laasabu, niŋmi lisaafi ni bo a binshɛɣukam zaŋ ti a. Ŋɔ maa di ku zama mi ka dɔɣim ma. Ka a puhiri a jiŋli ka yi ni niŋmi di litaafi, tɔ ʒiya ka n kpe nti nya ni. M bi puhiri jiŋli sɔla a zafarila bani ka ti ni sa daŋ jiŋli maa ni. Nyama lɛbigu maa. Bɛ je bela. Lala laɣiri ŋɔ maa, m bɔri la di zumba dali. Di zuɣu pahi n suhu lu. A mi ni nyɛ gbaŋ pala shɛm. A daa shiliŋ m-bala maa. Naawuni ni labisi ma na. Wuntaŋ saɣim maa di ŋmaa yɛn ŋmaniya. O di di ŋmaagi a ŋmani. Di ŋmaa yɛn ŋmani. A yaa ka o yɛla ka ti kana ti tahi ni bo zuɣu ka ti bi ŋmaagi a laa. Ti ni laɣim maa bɛ niŋla zaŋmili chinge. Talaata bia. Achiba. Abia. Ni ka ʒiya maa. Yaɣi yaɣi. A beni bo. To. Ɛɛ zuŋɔ zuŋɔ dabisibu. N bi mimi ka bɔhiri ma zuŋɔ dabisibu. To, yi ʒi dabisa yaa, ni yi mi dabisa yaa, zuŋɔ bɛn kana yo taɣi deei sadaachi. Jɛbiɛla ni kana yo taɣi deei sadaachi. O yɛli ma mi ni laɣisi ya ʒili ŋɔ kani, di zuɣu ku ʒini ya shɛɣu bee ŋɔ jɛbiɛla ni kana. Ku ʒini ya. Jɛbiɛla ni kana, o yi kana ka binshɛɣukam niŋ sokam ninni ti zaa nya. Gafara yi ŋɔ ni. Wai, doo chɛmi ka ʒiri o yuli. Koliba. Ɛɛn, a marhabi. Man baya maa. Man ŋɔ man yɛla bi to. Ɛɛ. Ni ku yɛla a ʒiya n kanna. Bi je juɣu. Bi je juɣu. Ni ku yɛla ʒiya ka n kanna. Ɛɛ. Pamma. Anyuni. A marhabi. Ba. Ʒi bɔŋ. Wai. Bɔŋ anyu. Aka. Na. Na. Na na. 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 Paɣaba ni kpi. Ah, na. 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 Ka yiŋ maa. Ah, fi. To. To. Ye ye dee ti daa gbaai gbaabu. Eh, kaman dee n lahi yaɣa yaɣa ni n ʒiri ka guhiri a paabu na ka puŋɔ zaa. Laaba. To. To ban bɛ ya ni sani n gbɛra. O zilli din bi gbɛra. Bɛ ni ŋuna binshɛɣu ni kandi shɛli ni ka ŋɔ na lan pala saani ta. Ma m mi na daa mali alikauli ka di do polo ni kadama Naawuni yi chɛ ka n yɛrila boliga paɣa paana talaata bɛ o bɛ o yi paana a niŋ alikauli ni a ni zaŋ taɣi di ti ma. Jɛbiɛla jɛbiɛla. Koliba to ka o daa paai maa na ka a mi niŋ alikauli maa ka n yɛli to di ŋuna di tuya ka n kana ti pali alikauli maa domi di bi tu ni bɛ yɛn ti a pini ka nyin ku ka takurisi maa nyɛya. Sadaachi maa n-bala bɛ Ka a sahi. O saɣi nolɔɣu. Nolɔɣu maŋli maa. To. Zɔri yiɣisim na deebu. Deebu deebu yaa. A ni ku ti ma deebu deeya ka tibu ti a wumiya bɛ o. Paɣaya. Ɛɛ yaɣi yaɣi. To taɣi deei sarachi ka bɛ zaŋ na ti ti ma ŋɔ. Bɛ ni kana bɛ yo taɣi deei sarachi deebu deeya tibu tiya dee achiba a tizo paɣa sarachi ka bɛ kana ti yo nolɔɣu. Tizo tibu mi tiya ka deebu deei a wumiya n yaɣi yaɣi. Din ku beni bala yaa. Labira, Di zuɣu ka n boli ya maa. N dolila paɣ ʒiɛɣu yiŋ yɛn din nyɛ daam m-pahi mali na, ka lee lihi yili ŋɔ pa yi zaa n-nyuri li. To di niŋ ka hachi ŋɔ maa din yi yi n-naai, ma ti ni ŋuna. A ti ni do paɣ ʒiɛɣu yiŋ ti gbirigi. Ma dalila, di zaa di ku Ti nyɛ shɛm. gbirigi, ti gbirigi. Dee. N be koliba, naa n-deei n suhigu. Amina. Ya naa n-deei n suhigu. N wumda. Amaŋ ka a niŋ bi taɣi maa. Amaŋa. Ka a niŋ bi tahi maa ka maŋ o ninvuɣ so a ni zaŋ dɔɣi bihi ŋɔ maa. A bee kpammi maa, a mali ba saawara. Ei yaɣiyaɣi, yaɣiyaɣi, n nyɛla m baɣa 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 n daan ti tari ma, m mini na bia bi tɔri wali. M biɛya maa yaa, bɛ nuu ka o dɔɣi ni mani n kurigi m bindi, mani n din wahala dɔɣi m bia, n yi ŋmahiri o mi shɛra, n duɣirimi, n chimdimi, m biɛya nuu kani. Eeh a be n nuu ni ka luɣ shɛli polo nya a ni daa yɛn ka a ti boma, ka bi yuli ka a daa zaŋ ka a ti boma m banim maa sani. Din daa niŋ ka bɛ yuli beni maa din chɛ ka a kama biɛhi sɔŋ maa. A di mi a nya ŋɔ, bɛ yuli yi di ka di ni ŋun yaɣi yaa gba di yɛn bemi la biɛhi sɔŋ bɛ ka yaa m-bala. Iin, ka Dagbaŋ kuli zaa bɔɣi ti yaanima n-daa mali yɔri. M bee koliba, m bee koliba, bɛ sula bia ka o su o kuŋkɔna o. Bɛ sula bia ka o su o kuŋkɔna. Achiba n-ʒiya ŋɔ maa ka daa n diɣim biɛhi shɛli bɛ ba ni ŋɔ ni n-niŋ niŋ shɛli a ni niŋ ŋɔ maa ka daa bɛ zaɣ yino kam yi ti kpabi paɣiba ba zaŋ lala biɛhigu maa be ba. Maa wuhiri ba maa. A wuhiri ba maa biɛhigu ni nyɛ shɛli maa bee ka lala? Di dɔɣirigu mali wahala pam ni a dɔɣi bihi Naawuni zuɣu ka bihi maa ti ka anfaani zaŋ ti a. Di mali wahala pam a mi kɔbili ni. N suhiri a mi, a nyɛla yaa Kɔbili ni. Yaɣi yaɣi, a nya pumpɔŋɔ yɛtɔɣa maa ni kana ti zali shɛŋa pa ti ni daa be shɛm maa. Pumpɔŋɔ a yi pa yuli lu n-jɛm ba. Din chɛ ka a kul yɛra, ka a kul yɛra ka n ku fo ka bi ka kul lihira ŋɔ maa. A nya o ni zaŋ o ni o zaŋ ti ma ŋɔ maa, pa chaŋchaŋ ti nyɛ o yi kpɛrila n talahi n-ku nya ma. A nya ni maa ka o zaŋ o ni o zaŋ ti ma, di pala o labiri o mi. O labiri o maa, a mi a ni baŋ ni o labiri o labiri o maa, a zuɣu vie ka luŋ ŋmɛbu shee, o labiri o maa. A ni be a biɛhi shɛm ŋɔ maa, Naawuni ni bɔhi a tima mini m bihi maa, Naawuni ni bɔhi nyini a kɔbili ni ka o be lala biɛhigu maa, a kɔbili ni. N chɛ a mi Naawuni. Naawuni ni deei so. O kandi maa na din viɛli pam. To amaa ka n pun yɛli maa, m ba ŋun gbuligibu nyɛla o ni bi gbuligi m ba kpɛm mini tibili maa. To amaa hali ti daadiini shɛli ti gba ni be ŋɔ maa ni, Musulinsi daadiini maa ni, di ka taali yɛda din dee ni ku niŋ, immaa ka di yi nyɛla nintua ka a mali a, a yi ku mali binshɛɣu din kuli wuhiri ni kadama a gba zaa ni tooi zaŋ ti ka bɛ zaŋ paɣa maa zaŋ ti a. Din kuli nyɛla yuli. To o ni niŋ shɛm ŋɔ maa ŋuna di viɛli pam. To amaa di di tu ni o di mali shɛhira dira ka m ba gba di mali shɛhira dira ka m ba kpeenima maa beni. To amaa m ba ni gbuligi maa ma nyin zaŋmi suɣilo, zaŋmi suɣilo Naawuni ni mali ti ti. Jɛbia, Naam. Zuŋɔ bo ka di Achiba gba ti yɛli yɛlimaŋli. Achiba mini o ma bela yili ŋɔ n-turi ma. Zuŋɔ ŋɔ, Achiba, bɛ ni zaŋ sadaachi shɛli na ti yo ŋɔ, lomo ŋɔ yi ni a be n-piɛbi li. Achiba yi, e, nyama, Jɛbiya, yaɣima, di zaɣim yumpo bɛn kuhi o na. A wumya bɛ o? Zuŋɔ mini biɛɣuni o mali ni laɣim ŋmana ka bɛ kuli o na. Nyama, a ni pun yɛli yɛtɔɣa shɛm maa, binshɛɣu man ka din ni tooi o di yo a saha tima din di yɛn ka o kulisi, ka o ba zaŋ po a jɛnjɛn n-ka din yɛn kulisi bia maa. Jɛbiya, di lan yɛli ka di wuma. A nya Zaawuni luŋ ŋɔ be biɛɣuni, o ma sani laɣisi o ŋmani a wumya bɛ o, ka bɛ kulihi o na yaa. Nyama, Man ka ŋmana ni bɛ ti zaŋ zaŋ ti niŋ zaŋ napɔɣu kulisi ni yaa. deema. Man ka ŋmana hal ka o kuriga man ka biri yo a sarati maa ni ka dee zaŋ da ŋmana maa ka bɛ zaŋ o kulisi ba. Man ka ŋmana. Zaŋm o ni napɔɣu maa ni. Binshɛɣu ka man ka di ni kulisi o yi dan yi. A tinda noo ŋɔ lomi ŋɔ a ku piɛbi o. Man bi bɔra. Man je. Noo ŋɔ lomi ŋɔ a ku Ye man je. Jɛbela kuli maa. A ka luŋ ŋmɛbu shee. Naawuni yɛn bɔha ti ma ti zaami Naawuni. Niriba bɛ yi da maa kɔbili naanzu ka niŋsi shɛli niŋ ŋɔ maa ka di niŋ ŋɔ maa. N chaami Naawuni. Zaŋ a yɛltɔm ka ti ma so. Di paya kaman doo ni zaŋ paɣa dɔɣi bihi zuɣu. Bia ŋɔ maa a ni nyɛ ŋun to to. Jɛbela. A ni nyɛ ŋun pa ni o to ni yɛn a bɔri o mi. Jɛbela chaɣ tuo ʒiya. Man nya sapashin kpɛma. Sapashin kpɛli m-mani. O yi. Chaɣ tuo di a wumiya boo? Binshɛŋ ka zuɣusaa diri kpukpaligu wanli. A wumiya? Bɛn kul o na ka ti niŋdi biɛlabiɛla, a wumiya boo? Kulima, binshɛŋ ka n ni tooi gbubi. Bɛn kul o na, kulima. Yaya, Naawuni gafara buo pɔi. Bia ŋɔ yi bi kuli a gba ni kuli a yim. Maa yɛn niŋ yɛli m biɛlibu. Ni yɛl o. Maa yɛn niŋ yɛli m Ni biɛlibu. yɛl o. Maa yɛn niŋ yɛli m biɛlibu. Yaya, Naanduru gali gali luhi ma ka pa. Yɛli ni yɛl o zuɣu, ni yɛl o biɛɣu, ni yɛl o, ni yɛl a biɛli. Maa sula a maŋa. M biɛli ni nuu kam bihi dɔbu ni. Man din wahala n kurigi m bindi. N yi kɔrigiri ba mi m bihi, n lan mali ba mi tiri Naawuni zuɣu m bihi. N lan niŋla wula zaa m bihi, bɛ nyɛya ya. Ya ti ti malila Naawuni yiriŋɔnima. Wa. Do. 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 Mani. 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 Do. Mani. Mba bando. Here here. Bando. Here here. Mba bando. Here here. Mba bando. Here. Nayen boya. Here here. Nayen boya. Na na. Bando. Bando. Hey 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 hey. Hey hey hey. Mba bando. Hey hey. Bando here. Bando here here. Mba bando here here. Mba bando here here. Here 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 here. Man bona bando here. Kaprama. Boy bando here ka dega tai. Aba. Oi. Na kwalba. Bin kanli bia. Waɣirili. Waɣirili. Yɔŋɔ zaa zaa ki koliba. Yɔŋɔ zaa yɔŋɔ zaa na. Ba koliba. Ba koliba. Aa a ko ni tooi kpuɣi farifari paɣa ka so ku tooi yɛli shɛli. Ba koliba. Ba koliba. Doo. Doo. Oi waɣirili. Na na ba ka na ni. To. Awo yo. Dun tiri ŋun gala awo mɛ. A bo na du a bi tiri ŋun gala ya. Ba koliba. Ba koliba. Ba koliba. Doo. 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 Bando here here. Ŋun ka bol man no. Shejo. Aye yo ye ŋun be man be so. Dan du wa ŋun. Naawuni yɛn gbaaga ka gbaaga a ba nama. Shejo. Daddy. Yi kula n-su baɣa ni. Yɛn yaa ti taɣisi ti ŋɔ ni. N yo ka bu ka ŋɔ na ka bu. N be noo ka ŋɔ. O noo ŋun ka naa. Noo maa ka naa. N zo bɛ lɔɣu gam ti ka ŋɔ na ka a ti ka noo nyaŋ doli. Nze. Nze. Yu shɛli a ni booni ma ŋɔ maa. N bi baŋ lala yuli maa a ni booni ma yu shɛli maa. N bo ka a lee booni ma, ma ka n yuli n-nyɛ n zom ŋɔ. A ʒila n yuli. N zom ŋɔ maa? Nyama, a bolli ŋɔ maa m pahila buta. Di chɛ yi paɣa dirila bunahi. N doli, n tiri a jilima pam. N tiri a jilima pam. Di chɛ ka n chani m paagi a yili ŋɔ, ka a zaŋ a filindi a maŋa m-mali tiri ma. N ti a jilima pam doli. Ti ŋɔ ka n bɔri ni m baŋ, dama a ni booni la yu shɛli maa, m bi baŋ yuli maa din chaŋ ti ŋmahindi binshɛɣu. Saɣidi, ka a ti na m-paagi a yili ŋɔ, ka bi tiri ma jilima, ka man lee booni a ni zo noo, ka di nyɛ taali. Bɔri maa yidana, ŋun zuɣu ka a be yili ŋɔ, ka m be jɛmbala zuɣu ka a be yili ŋɔ. O zuɣu ka n zani. Aoi, to bɔhim o. Bɔhimo. N bɔhimi m be jɛbela. Bɔhimo. Oo, m be jɛbela Amaa n yirigu yɛla. pishi a kpunkpan duu m-bɔŋɔ. M be a yirigu pihita. Hey, hey, nyama! Yini, hey! Hey, nyama! Nyama, hey! Nyama! Wula! Ba! Wai, suma daa waɣa ka a baŋ. Ni bi so ka boli n sobili lɔɣu, ka n sobili lɔɣu mi ni boli. M be jɛbela. A kai. M be jɛbela. N o bo biɛɣu kam, o ku yɛn bahi ni o bindirigu. N shim o gbuni ni o sobili lɔɣu ni n kamina ti di. Ma ka m mi yuli m-bɔri bee nyini a daa bumi maa ka wuhi mi ni n A yuli m-bɔri. yɛltɔɣa bi nyaɣisa, a bi siɣi a yuli. Ni wula ka biɛɣu na ku yoli ni yɛn ŋɔ ka ninsal na bi mi o yɛla nyini ki yi duɣiri ma dundɔŋ ni. A ni taari yɛtɔɣa shɛli maa pa zabili yɛtɔɣa n-di nyɛli. Dagbaŋ kurili ha bo ka ti daa zaŋ n-yɔri tɔɣa daasala. Paai saraachi gba ka bɛ daa booni li. Nolɔɣu ka n daa zaŋ chaŋ ti taai. A nya li? Nolɔɣu daa saraachi. Din bɔŋɔ o bola n zuɣu ŋɔ pa taali n-nyɛ li. Di bi tu ni a chɛ ka di deei yɛtɔɣa a mini Nolɔɣu daa saraachi. Kula ka nyɛ biri ŋɔ lee kuli kpuɣi. Baba, ita ma ni buya ni buya o. Nyama, nyama, to chɛla n nya tab ka n yi ti naai yi yɛlima yaa yi lum so ni kun ya ti ya dansi sonima. Chɛliya n ŋɔ zaa yi mamiya mamiya. Yaɣi yaɣi. Mampiri pa. A ni yɛn zuli ŋɔ dabisili ŋɔ bɛ ni kuri saana ŋɔ, ti yili ŋɔ malila zaligu bee ka laa jɛbi. Jɛbela yɛlimi o di ni nyɛ shɛm. Mampiri pa, yɛn gbisiya tɔ. A nya ma niŋ na, man yɛtɔɣa ku nyɛla jiyajiya. Ti yili ŋɔ saha kam ka ti yi kpuɣi paɣa, yili ŋɔ din zali kpana din ku tumdila tuma ka di ŋmanila jina duu. A nya boo? Di zuɣu ti ni yi ku kpuɣi paɣa na yili ŋɔ, zalikpana maa nyami nyin na ku su duu. A mi ni su o maa pala yɛtɔɣa shɛli a yɛn gbaɣirila gbuni n-niŋ duu ŋɔ. Gbuni ŋɔ mi gbaɣiribu ŋɔ ti ni ku yɛn bolila simpa. Oi, waa ŋɔna maa naa yuli zuɣu. Eeh. Laa ka n waara man ku wali n di di whole man puuni zaa. Man ka ba booni simpa jaaki maa. Ma i wa ni simpa? Ee lala. Oh, simpa ka i wa wa? Ee wai n wari pam. N wari pam? Oh. Man nyɛ baasi tara tunzo pɔɣa maa. Baasi ŋuni? Tara. Tara. Hawa. Bela n-tooi di la tira ata yuli pahi maa. A nyɛ li bee? Ee. To a nyɛ li. Din ŋuna, di ku yɛn nyɛmi, nyin ku yɛn gbaɣirila gbuni. Ee. I wa ŋmampiri paɣa. Ŋmampiri paɣa ki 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 i niŋ ŋmampirigi yaa ki i daŋ gbuna ki daŋ gbuna ka do ka ti nya yaa i niŋ ka ti nya ee niŋ ka ti nya o fo ka sahi haba. Kpɛkpila. Eh, ŋɔ ka chani. Ayi bi mi waa zaa ka ti wa ti waa. Nzono. Nzono yaa di kawana, dim kawana. Ka n yuli no n be je bela bi waha n yuli n yuli taɣa di. A be je bela wuhi ma mi ni a yuli m-booni Nzono lɔɣu, di zuɣu ka n tiri a kawana maa. Nzono lɔɣu. Ka n yuli m-ba n yuli taɣa di. Daa mani ka a yɛli ka gahiri a nuhi niŋ ni. Wula ka n yɛn yɛli? Nyini ni yɛli maa gba gahira ka ninsal kuli ni yɛli yɛltɔɣa ka ku yɛn zaŋ a nuu niŋ n-ŋɔ ka jɛrigu jɛrigu maa saya. A na mini wum la, a ni yɛra maa gba gahirila. Lala? Bɛ puya ni bɛ chaŋ ti kpuɣi nolɔɣu na nti paai a zuɣu, a nya yɛla. Dim nolɔɣu dim kawana. Dim yɔyɔma, di yi na beni ka n niŋ pahi a, nolɔɣu dim kawana. Ka yɛtɔɣa yuli ka bɛ lee ti boli ma lala. Amaa ni chaŋ ti bɔhim ba n-nya lala yuli maa ŋun daa lee zaŋ li ti ma bee? Taa deei ni wula? Bɛ booni ma mi ni lɔlɔɣu. Lala ka a daa niŋ suuna ka n ni kara ni n-ti bɔhi a nya. Taɣi deei, ka ŋɔ mi ka bɛ boya ka a koora. Chai! M ba yuli m-bala. Mana yuli ba. Yaɣi yaɣi! Yaɣi yaɣi! Kamina! Yaɣi yaɣi! M bɔhimi m bɔha ka a yɛli taɣi di Naawuni zuɣu. Doo yuli nyaɣisimi bee di tɔmi? Taɣi di a wumiya ni doo yuli tɔmi ni o mali o biɛlim bol o nolɔɣu o zo nolɔɣu ka ŋun kuhi kuna yiŋ mi a yi di ŋuna a ni lan labila a ni yi shɛli na. Bɛ bol a nolɔɣu zuɣu ka lan nyin je ni a ʒini tabili doo yili dɔɣi alibarika bihi. Ai, o ni bol a li maa ka sani pali n-nyɛ li, lamma, lammi ti ʒini dɔɣi bihi yaa, ka a dɔɣi alibarika bihi saboondiba. Lamma, yaɣi yaɣi, a ni be yili ŋɔ mali ti zabirimi ka beni maa. Ihi, ti ku zabirimi ka beni, doo mi mini paɣa ku tooi beni ka bi zabira. Chɛ yi zabi, yi lee zabi gba di saha ka nyaɣisim niŋda, ka doo ni kpaŋsira. Ihi, ka nanigibu nanigiri ka di chibira. Bɛ ti di yɛli ni pɔhim ŋɔ saha ŋuna he, pɔhim ŋɔ saha n-nyɛ doo mini paɣa zabili, din saha mi ka bɛ yurilim kpakirihira. Ɛɛ, o salim maa m-maaya, yiɣisi kuli. Taɣidi, taɣidi, lihim ma ka beni yaa, hmm? Lihim ma. Ka biɛli maa daa be doo ŋɔ ni, a mi a ba ni niŋdi ma shɛm hal ka n ti dɔɣi ya maa. Ma lala yuli maa, ma ka yuli Di ka ka o taali, booni ma maa. di ka taali. A ba m-bol a la yuli maa, o di bi bol a lala yuli maa, so naan ku tooi bol a. To di zuɣu lihim ma ka beni, a wumda? Lihim ma ka lab ti ʒini. Takashi ni deeri doo ŋɔ hali ti dɔɣi bihi anahi shɛm ŋɔ maa, ni a niŋ a barika niŋ ba. Lab ma nti ʒini n-dɔɣi a bihi, a wumda? Bɛ bola nolɔɣu o, bɛ bola baa o, a ba maa n-zaŋ a ti ba. Ni bɛ boli ma lala yuli maa, o di bi zaŋ a ti ba, bɛ naan boli a lala yuli maa. Kuli ma, lihim ma ka beni. A wumda? Lihim ma ka beni, kuli ma. N nuu pa a zuɣu, n yɛda kam be a zuɣu, n daadua be a zuɣu, kuli ma. Labi kuli a wumya bɔ? Labi kuli ti ʒini dɔɣi barika bi ya ya ka a di pun daŋ mi fiila ŋɔ a nyɛ ti naan lan be yili ŋɔ kali sabila. Ihi. A nyɛ ŋun be koliba, a ʒi ku niŋdi yɛtɔɣa shɛli dundɔŋ ŋɔ ni maa, sambani ka di yi maa. Wula ka di ku yɛn niŋ hali ka dundɔŋ ŋɔ duɣiri bari ka bia lan ku doya ka lala bari maa ni yɛn duɣirimi yi maa? Buchi n-niŋdi a niŋ niŋ shɛli a niŋ yi maa. N zo Simon bala jɛbiɛla ka n gbaagi m bia ti o, ka nyin bia ŋɔ sariachi yɔbu dali lan daa lan bala ka a tim bihi ni bɛ cham ti yɛli m biɛlanim bɛ kana ti niŋ o ni daa be chɛ ka a kpɛri na doo ni, so n-daa sɔŋ ma ka a kpɛri na doo ni. Bɛ daa panila m mini pana zuɣu ka m biɛli niŋ wahiga gbubi ka ŋmɛra. So na ʒi niŋ la, mani n-kul zaŋ n sɔɣidiri yaa n-ŋmɛ mɔri a puli ka a dɔɣi ŋun deei taɣi deei, ka ti zaŋ o ti so yobu doo ka di yaa nyɛ taali. Abba, dunianima. N a di ku gbaag o ti o gba ka di bi niŋ niŋsi shɛli a niŋ o maa, di naan ku muɣisiri ma. Ŋun maa ni o nyin taai maa bol o ni nolɔɣu. Wula nolɔɣu ka o yɛn booni? Di daa chi m-bala, a panim maa yolila sadaachi, di sadaachi nolɔɣu ka o yo maa. Yiɣi chama. A yɛli ŋɔ maa, di shiri kpɛri yɔɣu yaɣi. Di kpe yɔɣu n-shiri yaɣi n-nahim ma dindɔŋ ŋɔ pam ti ni zaŋ ka sambani nim ti lan gbubi m bihi n-nahindi ba lala. Di bi niŋ. Di di ku tu ni a tila bia maa ŋun jilima ka o lee ʒini o dooya maa ka a barika be di puuni. Amaa o ni bɔri o yu shɛm maa, dundɔŋ maa yi duɣiri zuɣu zaa kaman yino ni duɣiri shɛm ŋɔ maa, zaɣ viɛlli m-bala. Zaɣ viɛlli m-bala. Din ŋmana, a dini m-bala. Ai, man pun mi a yɛtɔɣa ka di waɣa. N ya niŋ gafara. Man mi a yɛtɔɣa ka di waɣa. N ni kul yɛr a shee maa biɛlabiɛla ka a ku shini maa, a bɔri ni di ti ku ma bee o? Di n-ŋɔ yaa, dibɛ, firimi sundu. Firimli, a firi a ni niŋmi niŋ gundi ni m-milihi milihi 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 n-zaŋ tu a nyuli vɔɣu ni. A zaŋ tu a ni nya di niŋ a pii ka a bo dooshee dɔni gbi. Ka di nyɛ sundi ŋɔ di kama katiŋa. Yuŋ bɛ o? Yuŋ. To. Nyama, m bi ya, zuŋɔ, zuŋɔ n-nyɛ di chɛfurina kuli maa. Ma da ʒiɛɣu maa ŋuna, oi! Ʒiɛɣu ŋɔ ti ku yɛn chaŋmi nti gbirigi da ʒiɛɣu maa kuna. Mira, mira, a nyɛ da ʒiɛɣu. To paɣaba ŋɔ maa pa niriba maa da ʒiɛɣu maa mi ka di dii jɛsi moli a chaŋ ti gburigi da ʒiɛɣu ŋɔ kuna ka bi niŋ a simoli ka a di pa so yɛn ti pii ka ta da ʒiɛɣu ŋɔ pa buŋ Dagbamb ya ni zab bi dɔɣiri zaba ka chɛri ta ka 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 gafara ya. Ka ya shamba. Ii alaafee ka kamani an tiri. An tiri na. Na. Eh Dagbaŋ kpam ya ni ku ni yɛltɔɣa kalinsi nyɛ lana ŋmiribu. Alaafee ka pa alaafee. Ka ʒi. Ka ʒi nyɛli. Eh n zo koliba n bɔri a yili n bɔri a dapala chiba. Alaafee. N alaafee ka pa alaafee n dapali ŋɔ o kɔhirila gala ka yi ŋɔ zaa mi o gali kɔhibu yɛla. Tɔ! Daba shɛm sunsuuni ka o bi lahi gili gala ŋɔ ka m bo o ka di nyɛla o kali alaafee ka m bo o dɔriba m mala n ni bɛ ka a yili ŋɔ a chiba n zaŋ o ti pua. Tɔ! Dagbaŋkpam mi bi tam ka chɛ n-yɛli ni ŋun ku o bimbiɛɣu ka ŋun diri o kariga, to zuɣu ka ti zaŋ o na. Di zuɣu ka ti zaŋ o na. To ti ni daa ti paaya maa, di niŋ nyaɣisim pam. Dama o ba nya bɛ ka o ba nya, to a mi yi kpɛrila m-bɔŋɔ. Di zuɣu ka ti zaŋ ti zaŋ gbibili ya. A sha mi la fa. Dagbani nya. Dagbani nya ma. Kaya. Jɛbiya, tɔŋ maa tɔhi ma, Naawuni gbaag o ma. A zoli. Yaai yaai. Yaai yaai. Kamina amar habe garma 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 garma. Wula lee baya? Eh. Bɛ ti zan zaya la. Zinima. Zinima. N ŋɔya. Zoli. N bɛ n chi o noli o ma m-bɔŋɔ. A bia a chiba bia. O be duu. To bolimo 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 bolimo. Alaafee. Eh eh. Bɛ niŋ naa ninni. Naa di niŋ. Bolimo. Achiba. Achiba. Achiba ka duu. Ai, ka ba ale ku be duu niŋ la. A bɔra yom, ŋun kana. Ai. Ma ŋuna, ma ŋuna, binshɛɣu din bi luhiri ma bi kpaari ma nyiriga. Wula bi kpaala so nyiriga bahi. Bi kpaaya bahi bee bi tooi li Achiba. a nimbili yɛn ti nya. Amma habe kamina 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 kamina. Gandina. Gandina. Achiba. Achiba. A mi biŋ. Naa mi o. A mi o biɛri ŋmani a mi o. O kɔhirila gala. Ɛɛ bɛ kamina ya. Jɛbɛ bɛ ka wuya ka bɛ. Ti ʒi shee ku bɔŋɔ biɛɣu ŋɔ ni ka bɛ ti kpe ti na. Ni nyini n-zaŋ o zaŋ ti pua. Hal mani ŋɔ. Binshɛɣu din bi sɔɣiri din bi sɔɣira. Hey! A ko nyɛ doo ya ŋɔ? Bɛ bi tɔɣisi yɛlimaŋli. Kara man nyɛ ʒirilana, a ba sara lan kpe nyuma ka vi nyama. Ŋɔ nyɛ shɛba ŋɔ ʒi ko labisiri ŋun noli ni maa. A nya a ni yiɣiri tɔri shɛm ŋɔ maa, Naawuni zuɣu kaman suhi yiɣisi a ni ʒini tiŋa. N ti gbaai biɛrim zuɣu. A ni kana na nti paai ninkura ka ti boŋɔ maa. A ninkurigu nyɛ man gba. Din maa maa ni, ka ti zaŋ ninkurili kpɛri ni. Ka bee nyin daa mali o kanna doo ni ka o ti kpɛri o sani. Ɛɛ, chɛliya. Amiu. Bazabira, amiu. Wula ka a mi? Baba a bi lahi kpaŋ maa. M bi Ba di baŋ. yi gindi kana kanna na. A yɛn daa di gili kana kana ka pii dima ayi taa ka n kana kpaai maa maa ka m mi na mali ka m booi yɛla yɛn bɔrila Akiba ka a wum maa. Koi! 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 Jɛbiya! N ti dabihili maa, man daa yaa ku ʒimi gbula ni a ka ka ti chaŋ paɣ ʒiɛɣu yiŋa, ka a bi kanna maa ka bia ŋɔ kana ti bɔhim a chiba ya ka ti ma gali kpila ayi. A chiba. A chiba. Ʒiri ka ŋma ʒiri ka ŋma Ka ŋmɛbu saha na bɔŋɔ. Yɛltɔɣa saha na bɔŋɔ. Yɛli maa mili shɛm. Paɣasabila ka o yɛri maa ka nyin niŋdi o wula? To, Achiba. To, pumpɔŋɔ ti ni pa nya yɛltɔɣa maa kpaai shee maa, bia maa o leegi a maana zaŋ tin ya. Di zuɣu gbubi o, o yi dɔɣi na ka yi bɔrila yi paɣa ka yi kana ti bo. Yi mi je paɣa ka bɔrila yi bia ka yi deegi bia ka n deegi m bia. Ti kulimi gari zaŋ baaji maa ti Oi. Lari yɛla kuri la. A nyɛ ŋɔ kɔli. Yaya. Yaya. Jɛbiya. Kɔli. Jɛbiya. Kɔli. A nyɛ ŋɔ nuu lan bela laa yɛtɔɣa ŋɔ ni. Ma ma lalani ka di duri kom ka a mi a ni boori li bahiri shɛm. Nyini yɛli ni nyini yi liri ma dundɔŋ ni n-turi ma ka yɛri ma Naawuni bɔrila ŋɔ, Naawuni je ŋɔ, Naawuni yɛli ŋɔ. Zuŋɔ a ni kpe Naawuni tɔŋ ni ŋɔ maa, Kap. bu kap. O dɛm o gba yɛn ti ŋmaai. Ka n ku mi ni a daa du biɛri, a daa du biɛri n-chɛ ka di niŋ. Yaɣi yaɣi, nyama, a yi da ma m-bɔŋɔ, zaŋ o ti kpe dundɔŋ ni. Chami. Timo kom ka o nyu. Kpɛŋɔ bɛ kpɛŋ ŋɔ gba nya. Kom. Ŋun boli li nya. Ɛn bɛ koliba. Ŋun boli li nya. N nyula kom dɔɣi ba. Ti cham ti nyu ti daam. A mini a zuɣu maa yi yɛla yiŋɔ ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, ɛn di bi viɛla. A mali love. Nyini kpuɣimi a baaji, kpuɣima. Kpuɣimi ka ti chɛ ma. Yi zaŋ o bihi ŋɔ yi ni bi doli yi daambi noya maa ni nyɛ din be nyɛ shɛm maa, a ni kuli puri ʒiya ŋɔ a ni nyɛ ŋun ka bɛ zaŋla tiri pua. Nyama jama ti kpe. Naawuni n-gbaagi o maa. A Naawuni mali yaa gba. Di ŋmanila ti bahi Naawuni shɛɣu ŋmani ti yiŋ dundɔŋ ni. A nya bɛ ni kul yɛri alizanda buɣim maa, a nya alizanda maa mini a sayi nyɛ ban be di puuni piligu. Ka dabili kam naan kpi. Yi di yɛn nyɔhindi tab nyiri vɔrinim ŋɔ, ka ti taai nyɛ dini. Dini. Naawuni yɛn ni ti ni ti yuri taba bee ka la, ka m mini a yurili ŋɔ di kpe beni. Di na ʒi m-be luɣ shɛli. Yan ka ti chaŋ ka chɛ shili. Ti chɛ ma ŋɔ paɣa zaa gbubi ti ʒiba. Talata, 3 and 4. Naawuni mali nam nyaɣisim, Naawuni mali nam nyaɣisim, Nam pani ka nam dam nyaɣisim, ka nyu ka nyabi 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 nyaɣisim. Naawuni mali nam nyaɣisim, Naawuni mali nam nyaɣisim, Nam pani ka nam dam nyaɣisim, ka nyu ka nyabi nyaɣisim, ka nyu ka nyabi nyaɣisim. N deeri ya maa ni ŋuna, man paana n-nyee maa ninvuɣ suŋ n-nyɛ o. Amaa bɛn daa bo ma na nti pahi ninvuɣ so zuɣu maa. Lala nir maa hal o maŋmaŋ ku mi ka o saara kpe a nyama. O ku mi ni n gaari binshɛɣu kam ni jilima. Amaa o malila ŋun mali o nyɛla o maŋ halli. N ku baŋya ni yi gba laa ku neei ni hal ka n ti paai o. Eeh nyama ma ti zuɣu ka n kana ŋɔ maa zuɣu ŋuna abiya nangam man zuɣuya ya baŋ n taŋ ma nangame yangam man zuɣuya. Talata, 3 and 4. Talata zonna di pe nyamba. Talata di pe nyamba eh talata man tɔra la ka ya ni di pe nyasimba. Talata zonna wuni ka zo ya ni kpimba ka zo boliga tongo ka zo boliga naba. N bɛ n daa kaya n kaya yiŋa. N ti yɛl a talaata ba ni kani. Talaata ba kani ta ka a nyɛli tuma ni n chaŋ boliga nti yihi daŋ maa yuli, ka n chaŋ ti da bahi ayi ŋɔ ni ti chaŋ ti boliga nti yihi daŋ maa yuli. Yi zaa wuntaŋ ti niŋ ni chɛ ti gɔbi palipali ŋɔ ka ti naan kuli maa boo? Wula ka di wara? Wula ka di wara? Haba, m biɛli bala.